poseen en su interior exactamente los mismos huesos que tenemos en nuestro brazo y mano. Tienen 5 dedos, igual que nosotros, pero se encuentran recubiertos por músculos y piel que los transforman en las aletas que podemos ver. On the sides of their bodies, they have pectoral fins, which have the same bones we have in our arms and hands. They have 5 fingers just like us, but they are covered by muscles and skin that transform them into fins. Nuestros dedos están separados y tienen gran movilidad porque los usamos para manipular cosas. Las aletas pectorales de los delfines tienen una función diferente: permitirles girar a la izquierda o a la derecha y detenerse. Por eso su aspecto externo es diferente al de nuestras manos, aunque en el interior resulten iguales. Our fingers are separate and highly mobile because we use them to manipulate things. Dolphins' pectoral fins have a different function, allowing them to turn left, right, and stop. That's why external appearance is different from our hands, although inside they are the same. Los delfines, cuando se sienten débiles o están enfermos, se acercan a la costa, a aguas poco profundas, para poder descansar. Dolphins, when they feel weak or sick, come to the coast, to shallow waters, to be able to rest. Por eso, si alguna vez encuentran un delfín cerca de la playa, no se acerquen, no le molesten, no traten de fotografiarse con él, está enfermo. Llamen al 112 para que veterinarios y equipos profesionales puedan ayudarle. Y en el caso de que el delfín se encuentre en la orilla, fuera del agua, mantengámoslo mojado y en la sombra mientras acuden los servicios de emergencia. So if you ever find a dolphin near the beach, stay away. Don't bother him. Don't try to photograph yourself with him. He is sick. Call 112 so veterinarians and professional teams can help you. And in case the dolphin is on the shore, out of the water, let's keep it wet and in the shade while the emergency services call. Utilicen las sombrillas para que el sol no incida directamente sobre su cuerpo y coloquen toallas mojadas en su lomo, por delante y detrás de la aleta dorsal, manteniendo libre su nariz para que pueda respirar. Use the umbrellas so that the sun does not fall directly on their body, and place wet towels on their back, in front and behind the dorsal fin, keeping his nose free so they can breathe. Viertan agua del mar con cubos sobre sus aletas. Eviten los movimientos bruscos, los ruidos y las aglomeraciones de personas. Es un animal enfermo y necesita la ayuda de todos. Pour water from the sea with buckets on their fins. Avoid sudden movements, noises and crowds of people. It is a sick animal. It needs everyone's help. Aunque lo mejor que todos podemos hacer es cuidar de nuestro planeta, reduciendo, reutilizando y reciclando todo aquello que empleamos en nuestro día a día para conservar el mar y a todas las criaturas que viven en él. Although the best we can all do is take care of our planet by reducing, reusing, and recycling everything that we use in our day-to-day to conserve the sea and other creatures that live in it.